Horas manihita sa luhod na, tabara de maruhanang pikirat tala tunangihon hata ni debata, martangi yang mahita. Asini roha madihamu doho dami sir debata amata, doho siang Tuhan Yesus Kristus. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan guar nito hatta Yesus, hata ni debata nagabe turpu jamita di pertanyaan, Ima epistel di Minggu tanggal 26 Maret tahun 2023. Dinit dosian buku ulau ni apostol bidu onom. Mamukasan ayat na perjolu, rodi ayat na pituhon. So onom madirok disi. Alai dia ke ari lama naba matorok ni sesiani. Jadi mermungut-mungut mahalak junani dopak halak heber. Ala tertading akka paropuan na balusan nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di paria na 12 masadok huriai di dokma. Dang dinggan huwa pudi hami hatani di bata. Lahu pauturehon akka asiasi. Ope alia karukan diore hamuma siya tonga-tonga muna pitu halak na dinggan baritana. Akan naguk todi jala napatas marruha. Si babaki totta tulau ni. Alai anggo hami tangiang dohot ulau jametai matong huha padutok kami. Jadi lomo maruhani nasa huriyai di hatai. Dipilih ma si Stepanus sada halak naguk hapursiaon dohot to di perbadia. Dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon, dohot si Parmenas. Aku ni si Nikolaus, sada perguru sian Antioquia. Akai ma de pajoncong tujuru ni akka apostoli. Dalam artangiang mahuhut mangapeho tanga tunasida. Jadi lam rarak mahatan yang dipata. Gadda situtuma torok nyaka sesian di Jerusalem. Aka malipe torok do mangului porsia. Idu sahatna. Dabang denang dokan sa porsiaon nagabi topik na jamita di dikioni mangulahun uhum dohot hati Quran. Hamu akarukan sa porsiaon di bagasan guar ni hatta Yesus Kristus. Tungu sada barita lasiruha doju pakta sian buku ni ulau na postelon. Ima na marumang barita hajonjongan ni ha Kristeno na parjului. Ujurung manai Tuhan Yesus tubanu agijang. Dohot dung ari Pentakosta. Mamukka siani martabadu bilangan ya kana porsia. Namar hararuan sian dragam ni horong nang home. Saluhud nai buhay masa, ala ni ulaw ni tod di perbadia do. Namangguhi jala margugiho na kana porsia. Ima aka apostoli, laham barbarita nauli. Jala mau kapruhan ya kana torop, maka porsiay Tuhan Yesus. Murutajaha di buku ulaw ni apostolon, so kung dia hajon-jongon di huria na parjuli na macetugu di bagasan roha holong jalan marasirupan marsagi na di iba nabi asadang arong siyan nasida nagabi hurangan. Alay di law-law niyari arong managabi sebuah ciri niya kaungkut-ungkut di tuang-tuangon hiuri. Imesyan horong niya halak junani dopak kalak Yahudi. Ala ditong nasida tertading paropuan na balu sa tuang-tuangan nasida. Dia ka pangurupion ari-ari. Ditong nasida man mardika na ka apostoli, lapatu pa pangurupion ni. Habi na sa sitong na, da nga pala songo ni. Gadiada, siyan burus ni rohana do, nung marhuba sa kasisiyan ni. Itap na nabuhay tarpatu pa nasida. Alay, hiroroho nilam tabba bilangan niya ka na porsiya, habi kasisiyan hola sa 12 halak do. Totu, mal majupang hinasikop niaka pakubasyon do dingga ditiki. Oma na tidak sa turpu jamiton. Di baheni, di bapunga postel na 12 akan na porse. Las dia potohon batu nasida songo dia sihol nerwa nasida, naikon patujuluhon ulaun barbareta nauli. Jala, dang dinggan, mulu alanin na poturehon aka ulaun asiasi, gabi
di babuni nasida ulaun marbarita nauli. Di bahini delehomma tiki sian akarwas ni huriai la memilit pitu halak siya tuanga nasida na boy mangurubi akaposteli jaka ulaun asi-asi. Omma nagabi alus manang solusi siya nakka ungutungut na masa diuji. Tuturang asal dipilit nasida isi masih pitu halak na nidok ni akaposteli. Arong do ujahanna nagabi syarat na belitun nasida ima halak na dinggan baritana jala akan nagok todi jala dapat tas marroha. Ido naikon dibakit tu ulau ni. Dungi terpilih mapitu halak sa tuanga ni huriai. Ima na diguar dia 5. Ima si Stefanus, Filipus, Prokorus, Nikanor, Timon, si Parmenas doho si Nikolaus. Dungi martanya maka aposteli dia pehom matakan na tu si majujung niak kasi pitu halaki. Na patuluhon nang gabedungan na sa ulau ma si pitu halaki. Lapa di poson akan na hurang sikop di tuanga ni pakobosyoni. Luwoy marhiti-hiti akaulaon para sinerohaon. Manang diakonia. Asa unang arong bi akang ngutungu di tuanga dihuri. Asa sudinian marlasiruha. Majakko barita na uli. Jalan majakkon ulaon asi-asi. Dukon niya makarungan. Laos tari di pakorhonna. Di tuanga ni hajonjongan dihuri. Takas diduk dia pitu. Jadi lam rarat ma hatani di pata. Gadda situtuma torok niak kesesian di Jerusalem. Akamalipe torok do mangului Porsia. Hamu karungan sa Porsiaon sian turpu jamitaon arong do piga-piga na buhay putih hotta na gabi otulan di tunga-tunga ni parjamitaon. Na berjulu na dingga situtudu ulaun marhubas di tunga-tunga ni huriye. Damang dinandongan sa Porsiaon dang sesudi halak nauluradi marhubas di hure. Mularong di patuba sada ulau mangaririt aka parhubas isarana milit aka situa segumurang dupe na majua. Arang memang dok paposohu dupe au marpese-pese dupe au go dupe ulau ko aka nautuaima. Nade madok ngamatua huau nga sudah guguau aka naposima. Ujung na lalak masih bebali-balian. Hinarhon niyo lumagabi maul mangaridit aka nawido nga sablaw dito ang atungan ni huli. Habinian dang apala ding gambulo sa ni jua pajon dito hari. Tohoro niyan ikumanat hita lama jaro tohona ni. Ale unang gabi tabahin aka sidalian naran di bagas ang ulut taon lama nulak pacori. Ingatot tado, ia ulaw pagkubasyo di hurey, tung macirikot dwi. Jada ulang na dingkat dwi. Asa bulam sikop aka pagkubasyon di tunga-tunga di hurey. Mulu terpilit hita gabedongan perhubas di tunga-tunga di hurey, na parlapata dwi babua na diparar dipataru hita gabisada ulaw-ulang na matolpang di tunga-tunga di hurey. Lama dongani aka marhubas na marhubas parjuru sehari di hurey asa lam tuding ganda hajonjongan di hurey bansangap di guard di Tuhan. Atong nang maihita majak kudo dinggan ulaw pakubasyon di hurey. Na baduahon talului madalan labaturi aka narudut. Aron dosongon sada slogan hawa kadungan menyelesaikan masalah tanpa masalah. Huhilala macadingkad do paduhani. Jalaboy pamasot ta dito nga ni gulbit ning urut ta garup persada-sada. Nan dito nga ni huriyay pi. Hamu karungan sa Porsiaon jo do nuay ngomasa la padure-turi sada persoalan dunia maksudna alay gabi lam jebu lam gutur. Nagilikyad do parsalesiani gabi lam balga. Ujung na sokon api naso haito pabe. Di huriyay pi olu do masong ni bucirna olu do siya nakanamet sipedi idaun alay gabi rudut budo masa persoalan siyan ungutugut apalagi muruni tanggapan aka ungutunguti dohot emosi
Bolu gabe sursar do sudina. Guar Nabi Huria, namar hararuan sendaga mnyaka horong nang hasomalan, namar sibu macam Nabi do sudia kana torbi. Tungikon namar bisu do hita saluhudna, mangarubi akan masa di tunga-tunga ni huri. Saat tunwaik pe, manang dia pi Huria, di huta nang di kota, se arong do akka ungut-ungut, dalam macam ungut-ungut na. Pas masongon hal ajunani, nasara pangutusidu na sida ni mamereng na masa detiki, alemani kordetong dui, babua songon na mardika na kaposalitu na sida. Ranwai pe, olo do songoni, serba salah akka parhalado. Olo do si pata ala tersor dipakulingi sahalak pangulani Huria, ruas na terduar paradungan, manegor arong ma paduhan siya nakanatora madok, imadah bereng mani. Ngatu namurai beruhani padite. Habe na manukuk kabar duibana. Dang arong akanasi na sinakapan na. Jadi gabi buhama bahinon na. Pahohomon ni pangulema dakpon di bakuling bisu di ruasi. Napura man napugus madus do sudina. Ipi onu gabi sala. Rumusi man non hata. Lasorong du detore hom pangulani Huriau kami. Alai bangai harua bakoni hazul maun. Saddo tahe ikon parbahul-bahul na bulud do akka pangulani Huria. Arane i mulrupi akaragam ni ungutugut denggam mata rupi sian rohan labok songon sulugan nakanin menyelesaikan masalah tanpa masalah. Songon itu dibatupa aka apostoli lah mangrupi ungutunguti dipilit ma pitu halak nabui kebedongan nasida di tengah-tengah ni pakubosioni. Dong jupangi masih ulir pakor honda lam manggerbang maharajulen dipata lam tabba bilangan ya kana porsia. Nabatuluhon marsirupan diakka pakubasion. Bui tidak hama karungan seturpukon arong du jupang haserepon nirohan ya kaposteri na makirim ya karungan nabui mangrupi ulau nasida. Ada rajuban nasida do dang tarulasa ulauni mulu holan nasida mangula hossa. Nang dipertikai sunuaik pe denggam tapature-ture pardalanan ni Huriai sian naradi hita marsirupan do akka dongata saulaun. Mulu lam tabba dongata pangula totu lam nyang do pakilalaan makubasi ulau ni. Asal dos rohatta buri dengan patopotta ragam nya kasuhubasan di tonga-tonga ni Huriai. Hama karungan setulu ulau ni Huriai ima marturia diakonia nang koinonia tung suri dui rikot jalarap ikun ulah notarwe alani i di Huria pe nunga diatur hon persagini akka naneng mengulah hossa atong denggam mata ulahun di bagasan hasil tongan tapatu pasuli nei mardongan halabohon asarap sonang sudi akka na porsyai majakon pakubosioni namar rumang marturia diakonia nang koinonia. Dengan sudi didalaton marhiti-hiti asid okholon niruhan itu hani nang sahat di tonga-tonga ni pajota. Atau kamu karukan sa porsyaon tah malati homma pajuon na pinasaan itu hani itu hita. Jalan las dingkam mata ulahon pajuon itu hani. Mulu gabe ruas sita. Gabe ruas na burju mahita. Na dari majakon parmahanion nang pakubasyon niya kapangunan ni Huria. Jalalas ukap marohatta manupahi pakubasyon di Huria. Ukap marohatta mangurubi akan dingga di tonga-tonga ni Huria. Ukap marohatta mananyakon kapangunan ni Huria. Asadinggan sudina marture pakubasyon ni mansagap di guarda Tuhani. Songoni hama karuangan sapursyan murutung arung akana hurang denggam mata pasahat mardongan labo ni roha dak pola marungut-ungut manang marhata puri hita asa toho hita kana porsia nang majakon haluo ni tingga tapasahat mardongan halabohon asa buwe tapadure-ture padalana ni Huriai bahin la siroha ni hita dirasagap di guarda Tuhani.
Suang soni nang dihita aka pangulan ni huria. Taulahom ma tohonan nang tajalui. Parsuru na siya tuhat tawar dengka basay do dengkan. So konak kasisiyani. Mardongan halabuhon ni ruha. Mardongan parsetutuon. Marbarita na huli. Tusadog portibyon. Igot ma hamakarungan. Marhiti huwaso ni ton di perbadiay mahita. Marhubas siya nasaruhatta. Laho para taratahon akan adingkan dito ang atongan ni huriyay. Mabaritahon barita haluaon na siyan Tuhan Yesus asalam ratabba bilangan niya kapursiya namu baruhana jala makaposi huhu makatindakon Kristus do Tuhan Raja jala si hokop ni nguruna. Atong las maruhatta makarukan lapato bahon ragam niya kapakuwasyo ni siya nasaruhan na pikaratta jala marhiti-hiti ulaw na dingkam matapatupa di bagasan uhum no hati koran ban sangap di kuar ni Tuhan. Amin martayang mahita. Pinuji magkuar mo alay Tuhan de bata Jahuba nang amilit hami gabi ulam-ulam dito ang atongan ni hasyang anon. Marbarita na uli jala patupahon ulawon para siniruhaon. Antong di bagas sa tordemi parsahalay hami Tuhan patupaho sa luhod na ban sangap di kuar mo dito ang atongan ni Portibyon. Di bagas ang Kristus Jesus jalo matangyang namyon. Amen.